Stai andata a scuola Catti! Ciao, Catti! Niente voglia, niente spera Cade un'itta sempre a fianco a me Sì, sicura, amore Com' mi sossicure te Oh, vita, vita mia Oh, gloria, niente spera C'è stato, oh, rincomore Io mi perdura, ma s'attraigo a me Devotion by Dolce & Gabbana A new fragrance for her